ani sak jalai je borok ani oro nai tongnai video no ani mung kha Bindia Debarma te ani Debra side tongo ani ama tini ang video khaimani karon kha hangge ang tini tabuk nogo sokpaijak ang Himachal o kachai tongmani ani Mumbai kanai ingke tabuk ang nogo sokpaijak safe and sound te jengno help bubagra khlaimani darisi jeng o jaga sokpai mano ambagai bono hambaya far matui kheno ang o video khaimani te sana thangana chini flight ni ticket bono khlairi rakha Delhi to Agartala ang tongo ang Himachal tongo chung ani Mumbai ang Himachal tongo anga jaga study khlai tongo hingge jeng nogo kifili phainani o lockdown no jeng nogo kifili phainani chini yak chugya ni bagai jeng phaimanliya hingge tobo jeng no bubagra chuba kha aboni bagai jeng dini sokpaijak khatungma to khatungui no tongo tabuk tobo abono bagai no jeng bubagra no chini kanini yangte hambaya faro te jodi o video ang kono mistakes hajaka hingke na karjadi this is my first time hingke jeng Himachal to Delhi to jeng gari nai no phaika hingke Delhi to Agartala hingke jengno bubagra chuba kha bochungno flight ticket khlairi rakha hingke aboni bagai bono hambaya faro tamne kaka agi rogo jeng je furu lockdown furu jeng government ni thani rogo jeng kubang mano application ro kubang mano rakha ruwi jeng nogo phainani bagai jeng apply ro khlaika and aboni result jeng mania jeng kon response mania but after that tabuk jeng bubagrani thani jeng o help mani jeng belai no khatungjak ekdom ke bona hambaya faro jeng ani khub to ang to sasini sain sabailiya nogo